Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda ukubingelela umpostola khona phakathi kwethu abefundisi nabomamfundisi, abomama abobaba Sunday School egameni kaJesu. Amen. Igama ngophathiswa ngisindisiwe. Ngizothanda nje ukubonga uNkulunkulu bazalwane, month of February beyi disturbing kimi. Kakhulu nje into yangidisturba ukuthi bathi umntwana uyaxoshwa esikolweni eres. Hey, ngathinta umpostoli nkosami. Postoli siyabonga usikhulekela njalo sikuhlupha ngeenkinga zethu but awukhathali always there ukuthi usimamele. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi le situation yangidisturba in a way ukuthi ngifuna ukuzi isolate ngibe one, but sinabo mama la inkonzweni ababonayo. Mam Nomsa akakwazi ukupick up ifone athi sisa ngibona inkonzweni kwenze njani. So ngiyambonga umama. Sinabo mama baneliso likamoya lokubona ukuthi there's something wrong. Azange ngimtshele lutho bazalwane. Ngithi hayi mama ngisathatha break. But nje uNkulunkulu wamsebenzisa ngenye indlela. The last time angifonela maqeda ukudrop ifone kuvuka indumiso sengiyahlabelela la endlini. Ngiyakhala ngingedwa bazalwane, but uNkulunkulu nje ngiyambonga ukuthi ungikhiphile kuleso simo. Ngithe mangitshela umama ngithi mama umntwana uxoshwe esikolweni. Ngekho umuntu engamthintanga okwangithembisa umsebenzi bazalwane. So ngaya na ku-interview enye but azangihambe right. So mawufila ngathi helpless umzali uwedwa like because lo mntwana akanayo baba vele washona esesemncane. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi umama wathinta umama ngikwazi ukucela bazalwane noma ngabe uclose kangakani mase ngicela kusuke kukubi. Umama wathi ngizobhadala ungawari. Ngibonga nje ukuthi umama ubhadale almost unyaka wonke ubhadalile. uNkulunkulu wenza ukuthi angayi because beka plan ukuya elifini ngoFebruary. Makabuya ngitshela ukuthi uyaye umetron uyala ngelifu. Singasamosha umetron endlini but kanti uNkulunkulu unecebo lakhe. Imali ama savings beka wabekela ukuthi khona into yoziphethe ekhaya. Yiyo ke le ayisebenzisile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Shapela modimo matsogo. Glory to Jesus. Dumelang. Ka lebitso ke Matshidiso o ha Motalana ke tswa lefatshe la Lesotho. Ke motjhaki ka ra kereke ena. Hona le mme o lebitso la hae ke Noma. Mme o ke dula le yena mo jareteng. Ke phela ke ya ho yena ke na le mathata ha ka ba nlahlele ka ntle o njwetsa hore ke khumame ke rapele. Ke na ka fello ke mosebetsi ka lebaka la passport. O ile a re ke rapela a re ke tle le yena kerekeng and then ke tlile le yena kerekeng moruti a nrapella passport ya ka ke ena ke ithotse. Ke a leboha. Sishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Muzose Alex ngicela shayele uNkulunkulu izandla egameni lika Jesu.